Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Ọmọ na gha biẹ, Obosa ẹre ya kiri. Ugbo na gha gbe, Obosa ẹre ya kiri. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Emwa ne ọ biẹ, Obosa ẹre ya kere. Ẹki ne ọ do, Obosa ẹre ya kere. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Osanobua gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Ẹki ne ọ gha do, Obosa ẹre ya kere. Ugbo na gha gbe, Obosa ẹre ya kere. Oko, Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Osanobua gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Osanobua ma gha ga, ẹ i ma gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Una na gha wẹ, Obosa ẹre ya kere. Ẹki ne ọ gha do, Obosa ẹre ya kere. Owa na gha bọ, Obosa ẹre ya kere. Okhian na gha khian, Obosa ẹre ya kere. Ihọkọ, Jesu gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Osanobua ma gha ga, ẹ i gha ga vbe ẹdagbọn mwẹ ya o, isẹ. Ẹmwata, ẹmwata nọ. Wa hia bo khian o, Ẹdo hia, Sam Victor, Victor Sam. Ọ bo khian Daniel Osifo, ọ bo khian Golden, ọ bo khian Areba, ọ gha fua Ike, ọ bo khian vbe erha mwẹ. Iragbọn Egbefure, ọ bo khian. Ẹhẹn, Ephraim Okorie, ọ bo khian. Endurance Ọbayiwa, ọ bo khian. Sunday Osarumwẹse, ọ bo khian. Eva Adun, ọ bo khian. Ẹhẹn, ọ bo ta vbe uwa vbe odọ, ọ bo khian, wa ni rre ẹvbo ebo nọ rre. Ẹhẹn, kakabọ te uwa hia o, wa nọ rre. Emwa ne ọ ma rre, wa wẹ ne iran la rre o. Ẹdo hia fẹ la rre o. Ẹdo hia fẹ la rre o, na do rhie erhunmwu gie Osa. Na do rhie erhunmwu gie Osa. Na vbe do gọn gie Osa. Ma ọghe ima nẹ do. Ẹhẹn, ọmọ Francis, ọ bo khian o. Agbọn hia tota kpẹkpẹkpẹ, ne da ehọ. Itu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre Ẹdo, ke Ẹdo ni rre iyeke orhiọnmwọ, Ẹdo ni rre iyeke ọvia, Ẹdo ni rre isi, Ẹdo ni rre iyeke ọgba, ẹhẹn, Ẹdo ni rre uhunmwu odẹ, Ẹdo ni rre Sako, ni rre Akoko Ẹdo, ni rre Ọwan, ni rre Afẹma, ni rre Okpẹ, ni rre Isoko, ni rre Urhobo, ni rre Ijọ, Uzọn, ni rre Ishẹkiri, Ẹdo ni rre Ghana, Ẹdo ni rre Dahomey, Ẹdo ni rre Republic of Benin, Ẹdo ni rre Togo, Ẹdo hia fẹfẹfẹ ni rre uwu otagbọn. Wa hia la rre na do gu Osa. Wa hia la rre na do gu Osa, wa hia rhie erhunmwu ne Osa o. Ne ọ yan mwa Osanobua, vbene erha kevbe ọghe ọmọ kevbe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn ma ya kpaegbe, ma ya si koko. Ma ga ruẹ, ne ima ta ẹmwẹ ruẹn, ne ima tie ebe ne ọ huanrẹn ruẹn, ne ima vbe na erhunmwu ghe ruẹ Osanobua. Rhunmwuda wẹ ọ yan agbọn, wẹ Osanobua, wẹ ọ mwẹ ẹtin vbe emwi hia fẹfẹfẹ. Wẹ ọ rhie ima lovbiẹ na suẹn, rhie ima la rre na, ovẹn yu nian hia kakasa, de ya mose. Agbọn wa khian, iwinna rriọba, iwinna rriọba ne ọ rhie isi, rhie isi, ne khian vbe okẹ o, khian vbe okẹ o, ne khian vbe uwu ẹzẹ, khian vbe uwu ẹzẹ, ne eso yi kẹkẹ khian, eso yi owẹ khian, eso yi okotọ khian, dọmwẹdẹ ọghe agbọn hia fẹfẹfẹ ọ wẹ ma hia khin. Deba vbe ofiangbe mwa vbe ẹghẹ na, ne a na tie ẹmwẹ Osanobua mwa, ma nọ vbe eni Jesu Kristi ne ọ yan mwa, isẹ. Isẹ, wa hia la rre o. A tie ebe ne ọ huanrẹn, ebe Matthew, uwu ihinrọn. A ka tie ukpọn uviẹn ọkpa, a tie ẹre uviẹn eva. A vbe a khian ya tie ebe Matthew, uwu ihinrọn, uviẹn iweva. Ẹmwẹ ọkpa ọ khian ladian vbe eva o, wa i da họ. Matthew uwu ihinrọn, uviẹn ọkpa ya sẹ uviẹn eva. Ọ khare wẹẹ, wẹ ghẹ bu ohiẹn ọmwa ke ọmwa, ne a ghẹ vbe bu ohiẹn uwẹ. Rhunmwuda, okpan ne u ya bu ohiẹn ọmwa ọvbehe, ẹ a vbe ya mwa bu ohiẹn uwẹ. Hẹn? Vbene u ya bu ohiẹn ọmwa ọvbehe, a ya bu ohiẹn uwẹ, okpan ne u ya mwa ne ọmwa ọvbehe, ẹ a vbe ya mwa ne uwẹ. Ọnii fo vba, wa rrie ebe Matthew uwu ihinrọn, uviẹn iweva, Matthew 7:12. Ne a ka tie ban Matthew 7:1 and 2. Ne a tie na Matthew 7 verse 12. Ọ khare wẹẹ, rhunmwuda ọnii, emwikemwi ne uwẹ ho ne agbọn ru da wẹ, wẹ vbe ru egbe ẹre da iran. He, ọna ọre Uhi, ọna ọre akhasẹ. He, emwikemwi ne uwẹ ho ne agbọn ru da wẹ, ẹ i wẹ a vbe ru da iran. Rhunmwuda ọna ọre Uhi kevbe akhasẹ. Ne Jesu tie Uhi, ọnii Uhi ọghe Osanobua. Uhi ọghe Osanobua, vbene Osanobua gualọ emwi yi. Wa hia bo khian o, Ẹdo. Wa hia bo khian ẹvbo mwẹ, ẹvbo erha mwẹ kevbe ẹvbo iye mwẹ, Ẹdo ne ẹvbo a ta, Ẹdo ne ẹvbo a rre. Wa bo khian o, Ẹdo ne ẹvbo uzọmọ, ma rre. Akharha Osanobua ma rre. A do tie ẹmwẹ Osanobua. Ugbemudia ọdiọn bo khian, etẹn mwẹ ya fẹ, wa bo khian. Wa bo khian. Wa da he emwi ne Jesu khare, ne ọ wa ta ẹre na, ughan wa nọ. Ẹmwẹ ne Jesu ta ẹre na, ughan wa nọ. Ọna wegbe o, ọ vbe rhiẹnrhiẹn, sokpan vbene ọ ya tae, a kpọnmwẹ ọnrẹn. Ọna wẹ ọna, ọna wẹ ọna, a i wẹ ekhọe. Ekhọe ma gi ya wẹ vbe egbe ghe, a wẹ ekhọe o. Jesu dẹghẹ ẹre, ekhọe emwa na gbọn vbene ọ ye hẹ. Ọ na rẹn ghi huan ima nẹ do so ghẹ ihuẹn ẹmwata nọ. Ọna wẹ ọna, ọna wẹ ọna o, a wẹ ekhọe, ekhọe ma gi a wẹ ne egbe ghe o, a wẹ ekhọe o. Jesu ne ovbi Osanobua dẹghe ekhọe ọmwa hia fẹfẹfẹ, okpia nọ o, okhuo nọ o, ọkpọlọ o, tọkanmwa o, enọwanrẹn nẹdẹ nọ o, ọmobọ ihọnrre nọ o, orre emwa nọ o, kevbe ne ọ tie ebe, kevbe ne ọ ma tie, ne ọ do ẹki o, ne ọ gbe ugbo o, ne ọ rhie ẹvbo ebo o, ne ọ khẹ ẹvbo ebo dee o, ne ọ dagbe damu o, ne ọ mwẹ ẹtin vbe emwi hia o. Jesu ne ovbi Osanobua dẹghe ekhọe ọmwa hia, ọ na ta ẹmwẹ ọkpa. Ọ na dẹghe vbene agbọn ya guan hẹ, vbene agbọn ya yin hẹ. Ọ na dẹghe vbene agbọn ya gu ẹzabọ hẹ, ọ na dẹghe vbene agbọn ya bẹlẹ unu hẹ. Ọ dẹghe vbene agbọn zẹkọ hẹ, ọ dẹghe vbene agbọn fannọ hẹ. Ọ dẹghe vbene ne ọ gba gba ee, ne ọ rhan rẹn gha rhan rẹn. Oh! Wẹ miẹn agbọn. Wẹ miẹn agbọn. Ọsagbọn. Jesu na wa, vbene ọ khọn wa, wa gha ru o. Vbene ọ khọn wa, wa gha ru. Vbene uwa talọ, wa gha talọ. Vbene uwa gha bude, wa gha bude. Vbene uwa gha tota ni iyeke, wa gha tota ni iyeke. Vbene uwa gha bu egbe bu emwa eso hẹ, a bu emwa eso. Vbene uwa gha ye ẹko kevbe ẹkẹ vbe odeba emwa eso hẹ, vbe iran ru emwi dan, wa gha ye ẹkẹ vbe odeba iran. Vbene uwa degbe odẹ hẹ ne a na miẹn ẹmwata, wa gha kho, wa gha ru ẹre. Vbene ima tota ni iyeke hẹ, ota ni iyeke, ne a ya rhie emwa, ne a ya rhie ẹvbo, ne a ya rhie ẹmwẹ, ne a ya rhie otọ, ne a ya rhie ọkhunmwu, ne a ya rhie orọnmwẹ, ne a ya rhie ekhọe ghi họn rre, ne a ya rhie ẹki ne a gha do, ne a ya rhie emwa ne a gie uhunmwu, ne a ya rhie emwa ne ọ yi isi rre, ne a ya rhie ne ọ mwẹ, ne a ya rhie ne ẹ mwẹ, ne a ya rhie ovbi ogue, ne a ya rhie ọmọ ẹfesẹkẹ. Vbene uwa gha ye unu gha rhie egbe, a ya agbọn hẹ, wa gha rhie ẹre. Jesu na do mu ibo hin uwu ota agbọn na, ọ na do mu ya akhara ọghe dọmwadọghẹ. Hi, oko mwẹ, oko mwẹ. Ọ wẹ, wa bọ hin ọmwa vbe gha bu ẹse. Irẹn tama uwa, wa ghẹ ghi bọ hin agbọn, ohiẹn ọmwa vbe he. A bọ hin na kha na, ẹ ọghe ne ọ na do tọ ghẹ, ne ọ kẹ do tọ ghẹ vbe ikẹvbo, ọ vbe ikẹgbẹ ne a bọ hin nian, ẹ ọnii Jesu kha. Ẹ ọnii Jesu kha. Ibo hin ghughu uwa, ne dọmwadọghẹ bọ hin ọmwa vbe he, rẹn bọ hin egbe ẹre, ẹ bọ hin ovbi ẹre, ẹ bọ hin etiọnrẹn ẹre, ẹ bọ hin owa ẹre. Ọ ghẹ rre irẹn dẹghe, ọ ghẹ rre irẹn bu ẹdẹgbegbe, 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 ọ te tọ ọkpa te eva, iwinna ẹre ọ muẹn. Emwi ne ẹre ru, irẹn dẹghe. Ọnii rẹn bọ hin ọnrẹn. Ọ ye unu rhie agbọn, ọ ye unu rhie ẹrinmwi, ke ne ọ ru ẹse, ke ne ọ ru khọ, ọ ye unu rhie hia vba, ọ giagie hia vba. Aro na ne a ya ghe na, ọ ya aro ghe ọmwa ne agbọn, ọ ya aro gie ẹre yi isẹn. Ọ ya aro ghe okhuo ọvbehe, ọ gie ẹre yi isẹn. Ọ ya aro ghe ikpia ọvbehe, ọ gie ẹre yi isẹn. Jesu na wẹ, ọ bugie, gha gie iran, gha ya aro gie iran, gha ye unu rhie iran. He! U gha bọ hin agbọn, gha bọ hin iran. U ma he bọ hin egbuẹ, u deghẹ ọ wuẹ. Ọ na wẹ ne a bọ hin iran, u yerre wẹ, vbene uwẹ ya bọ hin agbọn, erriọ a ya bọ hin uwẹ. Ho! Ẹmwata! Ẹmwata, ẹn, erriọ wa nọ. Vbene u ya bọ hin agbọn, vbene u ya bọ hin ọmwa vbe he, vbene u ya bọ hin ovbi ruẹ, vbene u ya bọ hin ovbi ọvbehe ruẹ, vbene u ya bọ hin ọtuẹn ovbi erha, vbene u ya bọ hin ọtuẹn ovbi iyuẹ, vbene u ya bọ hin ne uwa gba mu uwu vbe ebo owa, vbene u ya bọ hin ne uwa gba viọ uwu vbe ugbo, vbene u ya bọ hin ne uwa gba do ẹki, vbene u ya bọ hin arriọba, vbene u ya bọ hin governor, vbene u ya bọ hin commissioner, vbene u ya bọ hin olaga ọghe board, vbene u ya bọ hin ohẹn ne ọ rre esọsi, vbene u ya bọ hin ẹfesẹkẹ ne ọ vbe ẹgho, erriọ a ya bọ hin uwẹ. Wa bọ hin ọmwa vbe egbuẹ, ẹ u bọ hin ọnrẹn. Wa bọ hin ovbi ọmwa vbe ovbi uwẹ, ẹ u bọ hin ọnrẹn. Hi, o, o, o. Ọ na koko ẹmwẹ agbọn, ọ na koko, koko, ọ na si ẹko obọ na rre, ọ na si ẹko obọ na rre, ọ do mu ya khara ruẹ. Ọ miẹn emwi ne Jesu ru. Ọ na do mu ya khara ruẹ, ọ do mu ya khara dọmwadọghẹ mẹ, kevbe uwẹ. Kevbe uwẹ. Ne I na bẹlẹ unu, vbe a dẹghe ọmwa vbe, ọ vbe a fi iyeke gbe, I na bẹlẹ unu, emwi ne ọ han gu mwẹ ta vbe odaro ẹre, ọ wa fi iyeke gbe wa suẹn. I wa gha kharọ ẹre, I gha sọlọ ẹre, I gha giagia ẹre, I gha guọghọ ẹre. Jesu wẹ, fẹko, gba wẹ ẹse. Mudia khẹ wẹ, egbe ruẹ, egbe ruẹ bu ohiẹn ọnrẹn, egbe ruẹ bu ohiẹn ọnrẹn. He! Emwi ne u ya bu ohiẹn ọmwa vbe, erriọ a ya bu ohiẹn uwẹ. Ee, ọ ma he fo. Eo, ọ wẹ vbene u ya, okpan ne u ya mwa ne ọmwa vbe he, ẹ a vbe ya mwa ne uwẹ. Vbe okpan, okpan, ọ ye vbe adan na, ne a ya mwa ẹzẹ, ne a ya mwa, ne a ya mwa uhunmwu, ne a ya mwa ẹzẹnọfua, ne a ya mwa koko, ne a ya mwa ogui, ne a ya mwa emwi kemwi ya fẹ, okpan ne uwẹ ya mwa ne ọmwa vbe he, ẹ a ya mwa ne uwẹ, okpan ne u ya mwa ne ọmwa vbe he, ẹ wi. A ya rhie ẹrinmwi rre kere Osanobua ya rhie okpan vbe rre, a ya mwa ne uwẹ. Ao! Ne uwẹ ya mwa ne ọmwa vbe he, a ya mwa ne uwẹ. Rhunmwuda ne uwa mwa mwẹ ne ọ to, u yerre, erriọ a ya bu ye uwẹ, a mwẹ ne ọ to. Oh, ọ na gha rrie ebe Matthew 7, uvin 22. Ọ na rhunmwuda ọnii, emwikemwi ne uwẹ ho ne agbọn rhunmwuda wẹ. Emwikemwi ne agbọn ho ne uwẹ rhunmwuda wẹ, ẹ wẹ a vbe rhunmwuda iran, vbe rhunmwuda iran vberriọ. Emwi ne Jesu yọ na kha wẹ, emwi ọkpa i rrọọ vbe agbọn ne a ru fua. Ha! Emwi ọkpa i rrọọ vbe agbọn ne a ru fua. Hehe. Ẹmwata, erriọ wa nọ. Erriọ wa nọ. Erhunmwu yan do de igari, igari ne u khiẹn. U na mu adan na, u na ya mwa emwi, u ya mwa igari nẹ, u ya mwa igari nẹ, u gha mwa eha. De isẹn iran mwa, wẹ i mwa eha nẹ, u yi iyeke ẹre mwa ọkpa vbọ, u dagbe do fi ẹwe rre, ya mwa ọkpa nọ kẹre, u wi sẹn gba, wẹ rẹn ẹghẹ ọ ma gba. U ya ẹre o. Owẹ gha sẹ ẹvbo ebo, owẹ na sẹ ẹvbo ebo, owẹ na khian gbe na sẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo ne ọ rhie iran ya yi iyeke, iyeke adan na ma igari nẹ. Ẹghẹ ne ẹdẹ ma so ya ru okhọ, ọ wẹ ọghe ọnii ọ ma kan rẹn, ọ wẹ irẹn rhie ẹvbo ebo ma wẹ, ọ gbe sẹ wẹ irẹn rhie Eko ma wẹ, ọ gbe sẹ wẹ irẹn rhie Ẹdo ma wẹ, ọ wẹ ke owu irẹn na irẹn ye, owu irẹn na irẹn ye, erriọ gele nọ, a rre owa wẹ, erriọ gele nọ, ẹ ye Ẹdo, erriọ gele nọ, ghẹ ye Eko, erriọ gele nọ, ghẹ ye Port Harcourt, erriọ gele nọ, ẹ vbe ye ẹvbo ebo. Wẹ ghe ikhian ọma nẹ, dughu kpao agbọn na nẹ, owẹ ọ rhie Ẹdo. Ẹhẹn. Wẹ i kpao agbọn na nẹ, owẹ ọ rhie Eko. Ẹhẹn. Wẹ ma bọ owa ye Eko. Kevbe akpa ọ rhie Kano, ọ rhie Port Harcourt, ọ rhie Ibadan. Ọ kevbe akpa mu egbe ẹvbo ebo, wẹ ọ yan ẹvbo ebo, wẹ bọ wẹ rọ. Okpan ne uwẹ ya mwa nẹ, erhunmwu yẹn, u ya mwa nẹ, ọmwa ne u ma rẹn dẹ. Ẹ a ya mwa ne ovbi uwẹ vbiẹ ọvbehe. Heu, heu. Vbene u mwa ẹzẹ, vbene u mwa ugi, vbene u mwa igari ne ọmwa ọvbehe, u na ye okpan ne ọ ma ya mwa nẹ, u mwa nẹ, u na dẹgbe zẹ yọ ẹre, ọ wọrọ mi, ọ kpọghọ zọghọ, u na dẹgbe zẹ yọ ẹre, wẹ ne ọ miẹn ẹre vbe ọ sẹ owa, wẹ ne ọ rhie ne emọ vbe ọ sẹ owa. Erriọ a ya mwa ne owẹ vbe a sẹ Japan. Erriọ a ya mwa ne owẹ vbe a sẹ America. Erriọ a ya mwa ne owẹ vbe a sẹ London. Emwi ne u ru vbe agbọn, ẹ u khian rrọọ. Ehe, ẹmwata, erriọ ẹmwẹ agbọn ye. Emwa ni bun wa tu pan, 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 wa tu pan, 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 pan. Inu emwi esi wẹ ghi ya agbọn na. Wẹ ne ọ wẹ emwa na agbọn ma, wẹ ne ọ wẹ emwa na agbọn iran fi agobọ yọ, wẹ ne ọ wẹ emwa na agbọn iran rhie agbọn na mwa. Inu emwi esi wẹ ghi he ru. Ukpo ne irẹn ye ne iran gha rhie uwẹ ye evba, wẹ wẹ ne ọ sẹ na, wẹ ma rhie asẹ ni, ekhu wẹ ma. Okpan ne uwẹ ya mwa ne ọmwa, a ya mwa nuẹn. Iye ho ne I gualọ, iye gba okotọ ne I gualọ ọmwa ne ọ gele ye okpan ne ọ ma wan ne ọmwa vbe, iye gualọ. Iye gualọ, mẹ i miẹn iran. Hii, ne uwa gba miẹn ugbo nọ ra? Ebẹn ne uwa gba sẹ nọ ra? Ne uwẹ ya fi werriẹ vbe ẹdẹ a gbe. Wẹ ya viọ iwẹ ẹdẹ ne ọ ma rre ugbo. Hi, uwu ne uwa gba miẹn vbe eke ne uwa bọ owa yi nọ a, vbe New Benin nọ a, vbe otọ ivbi nọ a. Ne u na ho ne u mu ọmwa vbe miẹn otọ. Otọ ne u ma yan ne u ya mu ọmwa vbe miẹn ni, erriọ Osanobua vbe ru wẹ wẹ na vbe miẹn uwẹ miẹn otọ, wa wu wẹ gbegbe, ọ gha sẹ egbe owẹ. Eo! Ehe! Wa wu wẹ gbegbe, u na ya rrie, ọ gha sẹ egbe owẹ. Emwi ọkpa rrọọ vbe agbọn na ne ọ de fua. Ẹdo! Ẹdo, Ẹdo ni rẹ! Ẹdo! Ẹhọ ne uwa da ẹhọ. Emwi ọkpa rrọọ na vbe agbọn na ne ọ de fua. Vbene uwẹ gie erriọ vbe werriegbe rre. Wẹ isẹ vbe ebo iran wẹ, what goes around comes around. Na vbe iran na vbe iran vbe kpe itan vbe edian. Avbe ebo iran vbe kpe itan. Ọ wẹ emwi nọ yo, ọ vbe rre. Ẹdo na wẹ, ugbe na fi igho dukhun, ugbe na fi igho dukhun, ugbe, ugbe, ugbe na fi igho dukhun o, otọ dede. Ugbe na fi igho dukhun, otọ dede. Ọ wa yan mwẹ unu a. Wa tie Daily Times, wa tie magazine, wa tie YouTube, wa tie iran ni su wan, wa tie lele iran ni kpẹgiọn, wa lele television. I wa do ghe vbene ima ni ivbi Ẹdo wa ye unu wa rhie agbọn na hẹ. Ọ bu unu wa rhie agbọn na hẹ. Ke ne ọ ru, ke ne ọ ma ru, a wẹ hia ọkpa hia wa khin. Iya, iya, iya. Vbene ọ ma miẹn ne ọ ru, ma guan o. Ma miẹn ne ọ ma ru, ma guan. Gie iran kpa vba rre nẹ. Gie iran kpa vba rre nẹ. A ye unu do rhia hia fẹ wa. Vbene ọ ma ne ọ ta ni, ma ma iran, ma ma sẹ iran. He, unu na ya rhie mwa ẹ ma. Usi dan na mu yọn mwa ẹ ma. Ọta ni iyeke na ta. Eni na na họ mwa re ẹ ma. Ohoghe na ba mwa re ẹ ma. Ẹmwẹ dan na ta lele ọmwa ẹ ma. Emwa gha ru emwi, ne u gha ẹtin tian, u tian rẹn, ne u ma ẹtin tian, u hunwan, u dunu yi. De emwi ne ọ ma ye ruẹ, ọ ma gu ẹe tian, u sẹ a. A gha tie ruẹ ne u do te vbene a ruẹ sẹ, u gele ta vbene a ruẹ sẹ. Ghẹ ye unu rhie agbọn na. Ghẹ ye unu rhie agbọn na. Ghẹ wẹ emwi dan da mwa ovbi Osanobua ọvbehe. Ne uwa gba bọ owa, ẹkpoliku ye iyeke owa. Ne uwa gba sẹ ebẹn vbe ugbo, ẹ ya ke emwi ugbe, ẹ ya rhie emwi ne ọ rre ugbe la ba wẹ. Vberriọ, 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 okhuo ọvbehe ne uwa gba rọnmwẹ ọdọ. Ghẹ gbe ọvo ovbi orre ruẹ, ghẹ ye unu rhie rae, wẹ, ọ ma rẹn iran. Ivbi uwẹ vbe uwa rẹn iran. Ivbi uwẹ vbe uwa rẹn iran. Ghẹ ye unu rhie mwa ọvbehe, ẹ mu usi dan ye ọmwa ọvbehe. Jesu wẹ vbene uwa ya bo hian, erriọ a vbe ya bo hian ọmwa o. Ahan. Okpan ne u ya ma ne ọmwa ọvbehe, a ya ma ne uwẹ. Ọ na wu uhi ne ọ i de gba sẹ vbe agbọn na, ọ do mu ya khara ruẹ. Jesu do mu uhi ne ọ i de gba sẹ vbe agbọn na, ọ do mu ya khara ruẹ. Ọ rre ebe Matthew, uhunmwu 5, uvin 12. Vbene u ho na ru da ọmwa ọvbehe, erriọ, vbene uwẹ ru da ọmwa ọvbehe, erriọ a vbe ru da wẹ. Vbene uwẹ ho na ru da wẹ, u vbe ru da ọmwa ọvbehe vberriọ. Unu ima bun gbe. Ekhẹ ma bun gbe, ikhẹko bun gbe, irhiako bun gbe, ọvo bun gbe, igbọvo bun gbe. De u miẹn ne ọ gbe ibata, de wẹ ma he degbe ọre, u ne erhunmwu ne ọ khian khian sẹ, ọ ye ibata ni khian na ya de guọghua, wẹ ya gualọ igho ne ọ ya dọ wẹ, ẹ i re ne u ye unu rhie ẹre ghe ọ gbe ibata. Ibata na gbe de nọ ni de mu uwa agbọn. Ibata ne okhuo ni gba, de ne ọ de mu uwa agbọn. Ne ọ mu oka ye obọ, ọ gha ne ọ mu ivie ye urhu, de u ma miẹn ya dẹ, dunu yi. Dunu yi, a ma guẹ ne u bọ hin okhuo ni ne ọ mu ivie ye urhu. Vbe ọ vbe ya ye oyi, nene ivie na khian vbe ne ubinni, nene ivie ne ọ kpọ kua, ye ikọbọ ikọbọ. Ii, a gha ya wẹ, wẹ bọ hian. Ekpinọ ya dọghẹ o, ikọbọ ya dọghẹ, ọ ma kan ruẹn. Wẹ vbe wẹ, ẹ ma vbe a mu nuẹn su, a ma mu nuẹn su. Wẹ vbe wẹ, do ghe emwi ne ma vbe nọkan gbe owa hẹ o, ẹ ghe emwi ne wa di imọto hẹ o, ẹ ghe imọto na ye, vbe iran tie ẹre, imọto na ye commission dẹ, do ọmwa ye commission di imọto, ọ ye voucher di imọto, ọ ye ohegilẹ, ọ na ya di imọto, de ne ọ i kan wẹ vbọ, u na ye unu rhia vbiẹ rẹ. Okhuo ne gualọ, wẹ ma ebe ne a ya le hẹ. Deghẹ uwẹ gele ma, deghẹ wẹ ma, wẹ ma ebe ne a ya le hẹ. Jesu wẹ unu ne u ya rhia mwa vbe ya, vbe ya rhia wẹ, u fẹko, u fẹko, okpia ya fẹ, wa fẹko, ikhuo ya fẹ, wa fẹko. Wa miẹn ọmwa ne ọ ru emwi ne ọ ma gba, do wa ẹtin buẹ ude, buẹ ude, do ma ẹtin buẹ ude, dunu ẹn yi. Dunu ẹn yi. A ma mu nuẹn ta. Do họn, do ma họn, do ghe, ọna, ẹ ọ wẹ, ọta ni iyeke, gbe ẹre hin vbọ. Ọta ni iyeke, gbe ẹre hin vbọ. Ọta ni iyeke, gbe ẹre hin vbọ. Wa ni ye ukẹkẹ gbẹn emwi, ne ọ gua gbẹn emwi, vbene uwa ya gbẹn, u gha gbẹn mwẹ ọta ẹmwata, ya gbẹn ohoghe ladian. Ohoghe ya ya gbẹn ye Daily Times, ohoghe ya ya gbẹn ye Observer. Ohoghe, ohoghe, emwi ne u ma rẹn ototọ ẹre, emwi ne a ru ẹre ma sẹ, emwi ne u ma gualọ ototọ ẹre, wẹ wa gbẹn ladian, ne ọ miẹn vbene u ya gbẹn ye wọn, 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 ọ ye rhiẹn, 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 ọ ye rhiẹn, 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 ọ rhiẹnrhiẹn sẹ ovbẹ, ọ rhiẹnrhiẹn sẹ ọmwa ebo. Vbene u ya gbẹn, na gbẹn mieke na yayi, vberriọ ẹmwata ukpo ọkpa rre evba. U ghi fẹko! Gbe ẹre hin vbọ! Ebe ne ọ wanniẹn wẹ, vbene u ya gbẹn ọghẹrhẹ da khọ, erriọ a vbe ya gbẹn uwẹ khọ. Ọ ma sẹ egbe, ọ sẹ owẹ egbe o. U ghi fẹko. Emwi ne Osanobua ta ẹdẹ nẹ na, egbe ọ ya ma i ta ẹdẹ. Ọ do mu ibo hin ọghe agbọn na mu ya khara ruẹ. Vbene uwẹ ya bo hin ọmwa ọvbehe, erriọ a ya bo hin uwẹ. Okpan ne u ya mwa ne ọmwa ọvbehe, a ya mwa ne uwẹ. Wa ho ne emwa vbe ye okpan ne ọ ma mwa ni wẹ, vbe iran sẹ Eko, vbe iran sẹ Kaduna, wẹ vbe ye okpan ne ọ ma mwa ne iran, wẹ emwa nẹ, u vbe zẹ iran re ọkpọghọ zọghọ. Ghẹ a vbe kua. Ovbi owa ya bi ne ọ vbe emwa nẹ, vbe ọ sẹ Ikorodu, vbe ọ sẹ Ghana, vbe ọ sẹ ẹvbo ebo. Emwi ne a ru vbe agbọn na, ẹ ọ werriegbe dee. Emwi ọgbọn ne ọ dunmwu rre ẹre ọ. Emwi ne a ka ru ya fẹ, ọ werriegbe rre. Ẹdo, wa gia fẹko. Ẹdo, wa gia hẹ ẹko. Ẹdo, wa gia gba oko otọ. Unu ne a ya rhia ọmwa ọvbehe, egbe ọmwa ya rhia. Unu ne a ya bo hin ọmwa ọvbehe khọ, egbe ọmwa ya bo hin. Osanobua yọn ọbohiẹn ne ọ gba na. Uso ibohiẹn hia fẹ ra ne Osanobua. Ọ gha bo. Osanobua deba ma hia fẹ o, isẹ. Gia ne erhunmwu. O! Osanobua ne ọ mwẹ uyi. Uwẹ so, ne u na gbẹn Bible mu ne ima. Ẹmwẹ iwẹn ne ọ rre Bible ima tie ẹre na. Uwẹ ne ima du ne ima yi, ne ima ghẹ yi ne u rhia ọmwa ọvbehe. Lahọ wo Osanobua. Gie ima miẹn kue erukhọ ya fẹ ne ima ru ne a ya rhia ọmwa ọvbehe, ne a ya rhia agbọn na. Ọ ẹgbẹ nọ o, ọ arriọba nọ o, ọ idunmwu nọ o, ọ isinmwi nọ o, ọ ẹkinado nọ o, lahọ wo Osanobua mwa, yabọ mwa. Ke ban kpa o, gie ima gha ta ẹmwata. Emwi ne a ma tie, a ma tie ima yi, ẹ gie ima ghi yo ya talọ ẹre, ẹ gie ima ghi ta ẹmwẹ rre khọ, ẹ gie ima ghi tota ne iyeke na rhia agbọn na, lahọ wo Osanobua. Gie ima dunu ima yi. Emwi ne ima gbẹn ladian, na gbẹn ladian, na gbẹn ladian, na gbẹn ladian, a gbẹn ladian vbe Daily Times, a gbẹn ladian vbe Observer, a gbẹn ladian vbe WhatsApp, a gbẹn ladian vbe Facebook, a gbẹn ladian vbe television. Gie hia gha re ẹmwata. Na mu ne ima ta, ne ọ mieke na gha re ẹmwata, na mieke na ya bo hin agbọn, odaro wẹ ne Osanobua. Wẹ ne ọ bo hin, u do bo hin agbọn. U rhie ne dan dọghẹ vbene ọ khẹke. Ikpọn wẹ o, erha ruẹ, ẹmwẹ ne u ta ẹre na ghẹ gie ẹdẹ fua. Ya fiangbe ima, ya ma ma odẹ, ya gie odẹ ma mwa, ne ima rhie odẹ ne ọ gbae. Rinmwian vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Ivbi Ẹdo hia fẹfẹ, eke ne iran sẹ, eke ne iran rhan mwẹ, ikpẹ iran khian o, ikhuo iran khian o, lahọ gie iran gha ma. Gie iran odagbọn ya gha lele. Emwi ne ẹdẹ ne ọ ma su ọmwa, ne ọ su eso fi eghan, ne ọ su eso fi emianmwẹ, ne ọ su eso fi ọlọghọmwa, lahọ wo, gie ima kie kẹre. Gie ima nẹ do kie kẹre. Gie ima do dọlọ owa ima yi vbene ima gualọ yi. Ma nẹ do dọlọ ẹvbo ima yi vbene a gualọ yi. Osanobua ne Owoduwa. Ẹ gie ima rhie egbe ye ukpe. Ẹ gie ima rhie egbe ye ukpe dan, Osanobua. Te iyobọ ma, gbe gu emwa. Lahọ mudia ne ima. Orhiọn ne uwa ẹwẹn ne ima. Ẹ gie ima ghi ho khọ. Ẹ gie ima ghi ho khọ. Ẹ gie ima ghi gbọvẹ ẹrrẹ. Ẹ gie ima ghi do ekhẹko ẹrrẹ. Ẹ gie ima ghi mu idandan ye ẹrrẹ odẹ. Ẹ gie ima ghi fian ikun ikẹ ọmwa ọvbehe, ẹ gie ima ghi ya azẹn kpokpo ọmwa, ẹ gie ima ye emwi kemwi kpokpo ọmwa ọvbehe. Osanobua ne Owoduwa, Udazi ne ẹbọ ma hiẹ, do gba aro ghe Ẹdo ne ima, gba aro ghe Ẹdo ne ima, fi Ẹdo werriẹ ya khian ne ọ ma sẹ, fi Ẹdo werriẹ ya khian ọghe ẹmwata, fi Ẹdo werriẹ ya khian rhukpa ye, fi Ẹdo werriẹ ya la hin ebiebi rre, Owoduwa ne ogie. Gie ẹfe vbe si ima obọ, gie umamwẹ vbe si ima obọ, gie ekhọe ne ọ ma vbe si ima obọ, gie iyayi Osa vbe si ima obọ. Gie uwanmwẹ vbe si ima obọ, gie orhiọn ne uwanmwẹ vbe si ima obọ, ma nọ rẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Isẹ Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, wẹ ọmwa Osanobua, akugba orhiọn ne uwanmwẹ, deba ọmwa ne u gu ima gha rrọọ, ya sẹ ẹdẹdẹ mwẹ ẹdẹ. Isẹ. Wa hia ku yọ o, wa wẹ sẹ ne uwa na rre o. Happy Joy, uwẹ sẹ na rre o. Harrison West, uwẹ sẹ na rre o. Ẹhẹn, Osagha, e o, amọmọ ko yọ, uwẹ sẹ na rre o. Colin Torres, uwẹ sẹ na rre o. Tony King, ọbokhian o, ọbokhian, ọbokhian, ọbokhian. Ẹibo, ọbokhian. Wa gbọ yọ ọbokhian. Mark Orogi, okay, Dosọmwa, ọ ye mwẹ. Paul Osagbinẹ wẹ ka, hey, brother o, e brother ne ima gba gbẹn Ẹdo, obọ nọ kẹre, ọbokhian o, ọbokhian, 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 ọbokhian. Ẹhẹn, ẹhẹn, Sunday Ọmọkaro ọbokhian, o, wa hia ọbokhian, Ẹdo hia ne ọ rre ẹre na, ke ne a sue niẹn, ke ne a ma sue niẹn, dẹghe uwa hia o, Osanobua vbe dẹghe uwa hia o, afiangbe wa gha miẹn. Wa ya piọn ẹn, ke ne a gbẹn share yi, wa ya piọn ẹn, wẹ share. Ẹhẹn, ya piọn ẹn, ne ọ miẹn ke na rhie uwu ota agbọn hia. Ẹmwẹ ne a ta ẹre na sa agbọn hia fẹ obọ, erriọ nọ. Ẹhẹn, Bishop tobọ ẹre, ah, I salute you, Bishop Ekong, I salute you, God bless you, sir. God bless you, sir. Yes, yes, yes. We read from Matthew 7 verse 2, and 1 and 2, and then Matthew 7 verse 12. Wẹ so, wẹ so, Bishop nọkhua. Wẹ so, uyọ Osanobua. Ikpọnmwẹ Osanobua. Ẹhẹn. Owẹn Osagie o, wẹ so, brother. Owẹn Osagie, wẹ so. Okungbọwa, uwa ma o, uyọ Osanobua. Ẹdo ya fẹ ne ọ rre ẹre na. Wa wo owa do, wa wẹ ẹgbẹe do. Ẹhẹn, uzọla na da ya mu ẹse otọ. Ẹdẹ uzọla nọkhua gha rre, ẹdẹ ekẹn nọkhua i ya khuẹ, wa gha rrie owa Osanobua, wa ya ga, wa gha na erhunmwu Osa, wa na erhunmwu ne ọba, wa na erhunmwu ne ẹguae, wa na erhunmwu ne ẹvbo hia fẹ. Ẹhẹn, avbe khian ẹdẹ Monday ma he vbe miẹn egbe o. Ẹhẹn, wa fẹko, wa fẹko. Ẹ gie obọ, ẹ gie obọ, egbe emwi ne ọ ma wọ uwa o. Ẹhẹn, ne ọ ma sa gha ke Ẹdo ba. Ẹhẹn. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ o. Bye bye. Bye bye. Bye bye.